Сейчас мы к нашей новой сказке сделаем вот такого медвежонка. Все, медвежонок готов.